Diretso kita sa mga barata nyato sa luwas ka nasyon. Nangapudan si Pope Leo sa international community na maghiro nganing makatabang nga na mapugol ang padagos sa paglakop kan Ebola sa Democratic Republic of Congo na nai-report na guminadana sa labi sa 2,500 na individual sa sayang mensahe sa mga debotong nakatindir sa sayang weekly Sunday prayer sa St. Peter's Square ininganyar kan Santo Papa na pangkinaba na komunidad na suportaran ng mga lakdang na pagpugol sa paglakop kan helang tinawan doon ni Pope Leo ang importansya kan pagkakasararo sa mga lokal na komunidad sa prevention efforts nganing mas dakol na buhay yan maisalbar. Sigon sa United Nations officials, marikas na naglakop na outbreak sa mahewas na patek ang Central African country na nagresulta sa palagos sa paglangkaw kan mga kaso asin pagkagadan na inina ani ka 17 Ebola outbreak sa Democratic Republic of Congo asin kan huring parte kan Hulyo na lampasan kay ni ang dating record na halangkaw na kaso na irehistro kan 2018 hasta 2020.